quwwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وعلى هذه النية لقضاء الحاجة يا الله شفاء عاجلا كاملا لا يغادر بعده سقما ولا ألما. الفاتحة. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mana semana? Hukum syar'i lah. Parak kada kau turun tadi ulun. Ai, kada kau bangun jar kisahnya. Ih, mulai pagi melihat orang bajugit aja terus ke sini. Pokoknya apa nang dilihat orang bajugit. Tunggul kayu, tunggul kayu bajugit, kaya handak nyaman awak. Alhamdulillah. Mana Pak Haji Tony ni? Ada haja kah? Anak abah nang, nah, alhamdulillah. Nah, dangsanak ulun ada jua, alhamdulillah. Anu, biar istirahat, aturan ini istirahat, cuman cinta ulun lawan pian kaya apa yo. Ih, nah, kawa ai lo. Kita tuntungakan kitab, nggak tahu ai. Imbah tuntung kitab mati kah lagi, apa lagi deh. Hukum syar'i, paham ya lo sudah lo hukum syar'i semalam. Santai aja, kita ni belajaran lain ceramah. Munnya kada paham kita ulangi. Jadi, nah, sudah diulangi kah sedikit? Hukum syar'i semalam tu ada dua, khitabul wad'i atau, bukan, khitabut taklif sama khitabul wad'i. Khitabut taklif semalam itu perintah yang mengandung suruhan. Apa suruhannya? Wajib menggawi, wajib meninggalakan. Isinya apa? Wajib, sunat, haram, makruh, mubah. Nah, itu semuaan adalah putusan Allah. Kada kawa diubah-ubah. Misalnya, urang mancuntan, hukumnya jar Tuhan haram. Kalau pang haram-haram dikit kada kawa, pokoknya haram. Nah, itu. Nang akan kita bahas nang selanjutnya hukum adi. Apa hukum adi? Kalau hukum akli itu putusan akal. Kalau hukum syar'i itu putusan Allah mutlak. Sedangkan hukum adi itu adalah putusan kebiasaan berulang-ulang lalu jadi putusan. Arti hukum adi yang bekitab, perhatikan. Arti hukum adi yaitu menapikan atau menetapkan, bukan, menetapkan suatu barang bagi suatu barang, atau menapikan suatu barang pada suatu barang. Apa nitu barang-barang banyak banar. Artinya memutuskan akan keadaan, akibat karena sabab, dan meniadaakan akibat karena ketiadaan sabab. Minta maksud barang-barang tah. Adanya akibat dikarenakan sabab atau ketiadaan sabab. Misalnya kena di bawah ada tak keadaan dingin karena kadada selimut, keadaan hangus karena ada api tacucul. Nah, model berulang kaya itu. Harus kita baca dulu. Dengan lantaran berulang-ulang serta soh bersalahan, Allah, bersalahan dan juga dengan ketiadaan memberi bekas salah satu itu pada yang lain, maka terbahagi hukum adi atas empat perkara yang tersebut di bawah. Pertama, pertambatan keadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang, nah, lainnya, seumpama keadaan kenyang dengan keadaan makan. Artinya, makan itu adalah sabab dan akibatnya kanyang. Apabila urang makan, contoh kaya ini, pian nih lah, lapar nih, lalu pian makan lapat, apa yu nang, apa yu kah bini kah, nang bajeret tapi dua isinya, apa? Gani ulun nah, buras jar sidin. Nah, buras pian makan sapanggal aja, inya kan dua tah, pian makan sapanggal. Tuntung makan, iwak ngayam saikungan, tapi kada kanyang. Lalu pian makan pulang sabukunya, lalu kanyang. Isuk pian ulang nang kaitu, isuknya pian ulang pulang kaitu. Dan selalu bersamaan dan selalu kaitu tarus, kanyang bila dua buku kanyang, bila sabuku kada kanyang. Nah, lalu bahasa pian, nyawa nang ai bila makan dua buku kanyang tu. Nah, kaitu. Nyawa bila makan anu buras dua buku kanyang. Kanapa jadi kanyang? Karena hukum kebiasaan atau adat. Kedua, pertambatan keadaan suatu barang dengan katiadaan suatu barang lainnya. Seumpama katiadaan kenyang dengan katiadaan makan. Laparan tapi kada hakun makan. Kada makan jar, kenapa? Kadada barasnya, kadada iwaknya, macam-macam, lalu kulir makan. Karena kulir makan, akhirnya kelaparan. Kelaparan itu disebabkan karena belum makan, lalu bedangdang cacing di parut. Nah, itulah. Kedua, pertambatan keadaan suatu barang, ketiga. Pertambatan keadaan suatu barang dengan katiadaan suatu barang, seumpama pertambatan keadaan dingin karena kadadanya selimut atau kain baju, kedinginan karena kada babaju. Nah, kada babajunya itu adalah akibat dari, ya, dingin itu adalah akibat dari kada babaju. Nah, babajunya itu sabab. Dan itu berulang, akhirnya kawa dijadiakan hukum adat. Nah, itu. Nah, keempat, pertambatan keadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang lainnya, seumpama katiadaan angus karena, seumpama katiadaan angus dengan keadaan air menyiram. Bilanya kagusangan atau kebakaran, lalu disiram dengan banyu, lalu kada hangus. Nah, bilanya kaitu berulang, akhirnya banyu nang maulah kada tebakar berulang. Ingat, semuaan ini adalah hukum adat. Dan hukum adat itu musti ada sebab, ada akibat. Kita kembali ke semalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kada bergantung dengan sabab. Jadi, boleh haja pian basuara, "Nak, makan. Ikam bilanya kada makan, kena kelaparan." Boleh haja. Tapi sebelum pian basuara itu, jangan pian didik anak pian dengan otak bahwasanya si nasi ini nang manganyangi. Kadang kita kada sadar, "Nak, naikan. Kam bilanya bahujan, garing." Lalu akhirnya otaknya mulai halus dididik, hujan manggaringakan. Nah, itu bilanya kada makan, kalaparan. Bila makan, kakanyangan. Ini nang babahayanya nih, adat ini akhirnya jadi kebiasaan yang wajib. Padahal Allah kada bagantung di situ. Ingat, makanya jar arwah guru bahari di Sekumpul, ujar sidin, orang nang hebat tuh bukan karena inya bungas kada, inya sugih kada, atau inya jagau kada, atau karena inya bapangkat kada orang hebat. Tapi orang hebat itu ialah orang yang illa man atallaha biqalbin salim. Ini kada gampang. Orang nang hatinya selamat, hatinya selamat. Bagawi kaya orang jua, cangkal lagi. Sugih kaya orang, wani kaya orang, bungas kaya orang, sama. Orang nukar apa yu ini, ya Allah. Apa kili-kilian babinian tu nang sagan ini nah. Apa, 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 apa? Hah? Nah, tasarah kam ja, aku kada tahu. Pokoknya babinian urang tu nukar itu, inya nukar jua. Cuma urang nukar sagan baagak, inya nukar sagan maharagu pun urang. Itu bedanya urang batauhid. Ingat, balajar pun kita, balajar kita batilanjang. Belajar sudah. Batilanjang dari apa? Dari mamakai pakaian Allah. Belajar pun mamacul baju nang baju itu kada layak sagan kita. Ingat, sifat uluhiyah nang ada di kayah kita tu kada patut. Nang apa sifat uluhiyah tu? Sifat katuhanan tu napa? Nang pertama, marasa bailmu. Tukang marasa bailmu. Oh, kawa aja nih kena, sorang bah gampang aja nih. Bah, bah, bah. Nah, itu tak. Bah, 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 bah. Orang hebat kan? Kayak itu. Sutil aja nah. Ayo, tu pakaian siapa tuh? Guru-guru mentang dikurubuti urang banyak pang. Lalu ai, ai, tu pakaian siapa tuh? Hah? Itu sifat uluhiyah nang harus kita pacul pada diri kita. Alim jua urangnya, kalau melihat rumah nih, ces, kalian aja tahunya. Sekian nya duitnya, tungkatnya sekian, pakunya sekian, bilahnya, bilahnya aja tahu. Sampai alimnya luar biasa. Tetapi rasa nang mengalir di darahnya, di pikirannya, di batinnya, Allah pun. Kaya orang jua. Nang kedua apa sifat uluhiyah tuh? Nang kedua adalah merasa sugih. Ai, nene, nene, nang rancak tatunggangi nih, nang tapakai pakaian urang nih. Allahu mustaghniyan an kulli ma siwah. Allah tu sugih, ampunnya sugih. Lamun antum kita sama lawan Tuhan, berarti baju siapa nang kita pakai? Ah, baju siapa nang dipakai itu, baju siapa? Kalau kasugihan tu ampun pian, jangan hakun hilang. Tu ampun pian lo. Buktinya bisa aja bangkrut jua begawi. Ingat, pakaian itu kada layak di kayah kita. Itu pakaian Allah. Sugih jua urangnya. Motor aja bilang betuyuk-tuyuk bannya. Buntusan. Tapi kada, hatinya kada maakui. Paham lah? Hatinya aja. Nini, hatinya aja bahai tapi ngalih. Nah, makanya latihan, jurang lahari lancar kali kada diulang. Pak, baju tu nang kedua dah, ilmu. Kaya, tu baju urang pintar ai. Imbah tu kuat. Iya jua neh, nang ketiganya kuat. Urang nang merasa gagah, urang nang merasa kuat, ni baju siapa pun? Baju siapa? Lalakian-lalakian, imbah makan pil kuat, atau nang apa tuh, apa, jamu apa, jamu apa, lamah bagutak apa? Apa? Jamu apa tuh? Yang apa tuh? Yang pokoknya heng tuh pang. Ah, oh, lu mahabarakan jua kawan. Pokoknya bila nyaman makan jamu lamah apa, lamah manggutak apa, apa? Asik gak? Lapah manggutak. Pokoknya wajar. Ampat gin bini tadangsar, tadangsar. Sombong, papakai pakaian baju urang, sadang sudah dipaculi baju urang. Yuk batilanjang, kita makai baju kita jua. Nang cucuk sagan kita ada kena. Kena abah sampaiakan, insyaallah. Bagamatan ja kita. Kita ni belajaran kada beceramah ada. Bujuran. Jadi kekuatan nang marasa kuat ampih. Wah, nang jagau nih, pandirnya tuh jagau tuh pang. Buka jar siapa nang kada pinandu lawan sorang nih. Wih, buntat sebutat-butatnya, di hadapan kada pinandu. Sorang nih, sorang nih, sorang nih, sorang nih. Pabibila kita mambuang baju itu pada kita yo? Pabibila, pokoknya jangan sampai tadahulu. Jangan sampai tadahulu. Mati hanyar handak bapikir babubuang. Hanyar handak bapikir bapapacul. Hanyar handak bapikir batilanjang. Tilanjangi diri kita daripada sifat-sifat nitu. Urang tu tacut beisian mursyid, insya Allah tuh. Tacut jua inya, tapi kada merasa tacut. Ya, pegang. Tacut jua, tapi kada merasa tacut. Mursyidnya ada nang mambimbing. Orang tu sugih beisian mursyid, sugih jua inya, tapi kada merasa sugih. Orang tu gancang, jangan aja nang sehebar nang apa yo? Kursi satum diangkatnya. Tapi bisi mursyid, insya Allah kada bakal merasa. Tapi mursyidnya ni manggah pang manui. Manggah. Nang kalima apa nang kalima? Pakaian Allah Ta'ala tu nang kalima apa? Mulia. Ayo, hati-hati nang urang-urang nang keturunan-keturunan mulia. Bacari-cari, bacari-cari juriat sagan dimuliakan urang pun. Tu pakaian siapa nih ta? Unda turunan anu, turunan anu, turunan anu, turunan anu. Jangan sampai merasa mulia, jangan sampai. Pokoknya itu pakaian urang. Sifat uluhiyah paculi di awak kita bagamatan. Tunggal butingan. Lalu kita ganti dengan apa? Musti lalawanannya. Alim. Itu pakaian Allah, pakaian kita bungul. Jadi sambat urang, bungul, pintar, kaya itu ja. Bungul, bidik, ujar guru bahari. Bungul nih, sip. Mau lo bakalahian. Bungul nih, apa ikam? Nah, mulai itu dah. Kaya itu ja hanyar. Bungul nih, apa jikam tadi? Nah, mulai nih. Karena merasa baisian ilmu. Padahal ilmu itu pakaian Allah. Baju urang dipakai. Kaya. Apa nang kawa kita pakai? Kaya baju siapa? Baju Allah. Pakaian kita apa? Marasa fakir. Urang sing sugihan. Jadi ada kisah bahari. Disuruh paguruan, nyawa nang ai jar sidin tulak. Tulak tuntii mangaji, mambarasihi batin nyawa. Di gurunya di ujung unjut sana nah. Ini ada pang bepandir lawan ulun mainformasi, "Abah, tolong jangan terlalu berbahasa Banjar. Saya nggak ngerti." Pian asal tahu, saya ini kalau ngomong bahasa Indonesia semuanya nanti bisa terpuntal-puntal. Jadi nang anak murid tadi tulak ai manuruti pantir paguruan tadi. Nah, jar gurunya, nyawa bawa ngini di tangan nyawa, bawa ngini nah, jaga. Apa nang itu? Gayung mandi. Bajalan. Jauh banar bajalan sudah. Sampai di tangah gurun. Kahausan. Kahausan. Batamuan sumur. Turun maambil, ternyata gayung mandi tadi manfaat sagan inya untuk maambil banyu di sumur. Minum. Bajalan lagi sampai di bawah pohon kurma. Taguring. Tidak terlalu jauh itu pohon kurma dari sumur tadi. Rupanya ada kabilah lewat. Kabilah ni kahausan jua, malihat ada gayung mandi, diambilnya. Minjam ni kisahnya. Turun ai ka sumur tadi, diambilnya banyu ulih, dimakan ka sabarataan. Cumanya kada ingat mambulikakan lagi, tabawa. Uma inya bakikih, ya Allah, kamana gayung mandi? Padahal itu harta samacam ja, harta sabubutingannya ulun baisi. Iya hilang aja masih. Uma sakit hatinya inya dengan harta itu. Pagat kisah, sampainya inya di tempat di mana inya handak mangaji ilmu batin tadi. Lalu batakun kapada urang kampung, ujarnya, "Di mana rumah tuan guru anu, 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 anu?" Jar urang tu nah di pambuncuan kota tu. Datangi ka situ. Baya sampai di muka rumahnya, cangang inya, mak inya ngini. Rumah kaya istana, halaman luas sapamandangan. Oh, mak. Lain ini inya. Makanya gurunya bapadah tadi urangnya fakir miskin. Babulik pulang ka hujung kampung, hulu sebelah sana. Betakun pulang lawan urang nang lain, ujar urang nih itu pulang, babulik pulang, sampai berulang-ulang, akhirnya keluar sidin. Inya tadi kauyuhan, taduduk ai di muka pagar. Cari siapa nyawa nang jar. Ujar, ulun disuruh guru ulun mancari anu bin si anu, sidin tu nang ulun handak balajar ilmu batin lawan sidin. Tatamu lah nyawa? Dada. Ih. Urangnya kaya apa garang? Pokoknya jar guru ulun miskin. Itu ja, miskin banar, pakir banar. Ih. Padahal sugih ikam nang ai, jar sidin. Ho, inya sugih ulun leh. Nyata haja. Nang nyawa cari tu unda. Nang nyawa cari tu unda nang ai. Mak, kada percaya ulun jar. Unda miskin pada nyawa. Nyawa sugih. Mak, sugih. Bujur jua pian ni mangaradau banar. Kada, nyawa beisian lu tadi, beisi hilang apa nyawa di jalan. Cibung mandi ha. Nah, beisian lu nyawa cibung mandi. Unda kada beisian apa-apa jar sidin. Rumah ni pang ya, pun urang. Lagi takuni sidin. Pun urang jua. Anu kada bakatikan ya, paksa kai kaya ini. Anak kada kawa pahami kalau pina ada nang manguliat. Hah? Jadi bukan masalah kada beisiannya, tapi masalah hati. Ingat. Masalah hati. Lalu akhirnya taubat, uni ni pang maksudnya tu lah, nang pakir tu lah. Karena jar ulun mengisahakan tu lawan kakawanan, sabuting sinduk tuh pian bu ai beisian, hisabnya 40 tahun di akhirat. Kayapa pian mun beisi gudangnya? Hah? Ini nang harus kita ajak keluarga untuk mengaji nini nah. Di manakah? Kada mesti di sini. Mun ada nang parak, bapa bejajauh. Di higa rumah ada nang alim nang membuka masalah ini, bapa bajauh-jauh. Anu jar, paham ai kalau pian bah jauh nih. Apa? Tabanyak pahalanya. Nah, bujur. Nang kadua, kaya pakaiannya Allah, ampun Allah, baju Allah, pakaian kita fakir. Merasa fakir. Hilang, barang tuh hilang. Barang hilang. Dicari jua, tapi kada mahampasi nang ada. Inya katahuan aja urang nang anu tu katahuan banar. Misal kaya ini nih. Ka Fahmi nih. Hilang pekap. Pekap hilang. Nah, jangan gin. Gerobak aja gin. Sagan mantar gelem. Bisi galangan kalo nih. Gerobak nih. Manya ai. Gerobak hilang, ai kada tapi kawa bauling nah, sakit banar gulu. Jadi minta rela ai babini nih, tapi tetap tampan kan. Nah. Jadi gerobak hilang amun kaka Fahmi nih. Badiri ai kaka Fahmi. Nah, lalu ngalih ai jadinya nah begarak. Nah, Fahmi nih badiri. Pukuk ngani sadang pang sudah nih. Mun sudah wani baambil nih, pacang muak daras tujuh turunan nih. Ho doh. Hadang lah, aku ngiawakan Haji Junai lah. Haji Junai nang kada tahu-tahu umpat jua pulang pacangnya. Ji, nya telepon nih. Assalamualaikum, kada ingat lagi, assalamualaikum langsung Ji ja, Ji ja. Assalamualaikum ja pulang. Apa ja Ji? Tolonglah ikam badangsanakan kada lawan aku nih. Kaitu ja langsung. Napa gerang? Digawiakan aja, digawiakan. Nangapa gerang kisahnya aja? Han. Lagu pandir gen beda lo. Cuma nang ngaran urang batauhid, Ka Fahmi ni batauhid. Jadi jar anak buah, Haji, hilang ja gerubak. Hah, hilang kah, Ji? Takajut jua. Hah, hilang kah? Nang mana gerubaknya? Nang rajin pian galiming. Galiming. Oh, tambahi lagi. Oh, jar. Itu. Mbah itu dicari sidin, kalau pang tasukuk di mana aja. Dicari ya, sudah ya. Ini apa aja. Mudahan nang maambil gerobak kita dapat hidayah. Minta aja doanya. Asalnya rajin bacacuntan, ampih. Barakat maambil gerobak kita. Han, kaya itu. Kada nang, ya Allah, pahamnya ke pian ni nah. Sadang nih. Sadang. Nih, jangan lagi nang lain dicuntan, cukupun ulun haja lah. Mau kaya maancam ke Tuhan nih dah. Kada batauhid lalu nih urang. Kenapa kada batauhid? Mamakai baju Allah pun, marasa baisian pun, marasa sugih pun, lapasi sadang baju nitu. Babaju pakaian kita fakir. Nah, itu tak. Nang katiga apa? Allah tu berkuasa, cuk lah kita memakai neta. Jadi RT berkuasa. Kada usah jadi RT. Kita ni nak jadi apa-apa kada sorongan di hutan, di hutan. Sorongonan iya merasa berkuasa atas matamu, atas tanganmu, atas dadamu dan batis tangan sebagainya. Kita ni kada mampu maatur mata ni, kada mampu maatur tangan, kada mampu. Karena kita ni dhaif pakaian kita, dhaif pakaian kita. Itu pandangan hati. Jangan dijadiakan zahir. Ujar Abah semalam, jir, kita ni dhaif lo, lemah. Oh, ilah paham dong aja. Oh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bininya sadang baju. Banyak. Asik tang masigitan. Aku manyai dhaif. Oh. Masih kita yang namanya. Tuntung bulik namanya. Lakasi sumbah sembiang lah. Aku namanya dhaif. Oh. Dah, inya kada tapi repot jua, kada bore kan bini. Barabah taguri, kali manggarak. Yang, yang, yang ja. Jadi nang laki nih, yang, yang, yang. Pasti kada baik pikiran nih kan. Muar banar. Yang, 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 yang. Aku lapar. Lapar. Napa kau tak tuh bilang sama banawan ulun. Aku lapar. Lalu jar bininya, ulun dhaif. Jara kada. Sudah lapar lo kada dhaif haja. Itu urusan hati. Gawian tatap. Tapi jangan wani-wani maakui. Makanya jar ulun semalam, minggu tadi, mun handak timbul jua, Nabi nang timbul. Gitu kalo. Mun handak timbul jua kada sorong. Kadada baik kebaikan lalu kaya sorong nih kadada. Mulai ujung batis, ujar arwah Guru Sarwani Abdan bahari. Mulai ujung batis sampai ujung rambut. Apa? Dosa aja unda nih sidin. Nah, itu pakaian urang nitu. Kada kawa ai. Ini merasa, ini kan kita bahas nih masalah hati. Jangan dijadiakan dalil sagan urang nang pengoler-pengoler. Begawi kada hakun lagi. Dhaif ya. Apanya? Mantan bini sing nyajakan. Wah, muar banar. Ayo. Ini masalah batin hati kita nih nah. Kada usah umpat campur urusan pun Allah tuh kada usah. Pokoknya Allah itu kuasa, kita dhaif. Allah gagah, kita lamah. Belajar telah. Ini itu dicatat nih tata. Bujuran. Maatur mata aja kada kawa, maatur bini maginnya. Lalu menyuruh bini, "Yang, sembahyang, yang, jangan kada bakurudung pun." Bini handak becat-cat rambut nih, becat. Dicatnya, cat bujur pang, ada kalau cat matik rajin tuh. Kada nang cat anu, cat matik tuh ditagur, "Yang, Allah kada senang dengan itu." "Kenapa garang pian ni bore banar? Kada mengganggu pian jua kalo ulun?" Ujar nang bini tu. "Inggih pun, ulun sayang lawan pian." Cara sayang tu kada salang diungkapakan. Cara sayang tu bari ulun duit. Selesai. Oh, ujar nang bini. Bujur jua pang lah. Cara sayang tu nah lawan ulun ni jangan kaitu. Apa kah, apa kah nang ulun tagur, kada jua kalu betilanjang ke tanah. Biasa hibar mancat nini haja nah. Tu pang bini Pak RT. Mulai ada basambatan. Mulai sudah mencontohakan supaya ada pembelaan. Karena mengancangnya bini, ujar Abah Intan, musuh kalah badahulu. Mana Abah Intannya mana? Lalu kada mau bakalahi di rumah. Buh, bukah Abah Intan. Ujar bininya, "Jangan bulik pian." Inggih. Isuknya buliknya. Ampih dah. Abah Intan ni orang hebat, bininya orang hebat. Kada nang badandam-dandaman tu kada. Mendandam lawan laki kaya apa? Ulun bahai jar melihat laki ulun tu rasa melihat warik lalu ja. Muar banar, nah, muar banar. Tapi hakun haja amat ditunggang urang. Kada usah baungkai-ungkai masalah apa haja tu, rumah tangga sorang tu dipajal, disimpan lo hai. Apalagi baulah status, "Tidak aku benci melainkan lakiku." Oh, jar status. Lalu lalakian nang ganal-ganal hidung, hidung ganal. No, iya kah sayang? Ah, iya, mah jadi banar nih. Kada usah itu, kada usah, kada usah sama sekali. Jaga hati, belajar kita sudah mulai hari ini nah belajar. Masing-masing diri belajar. Kaluku, kaluku, han, bahasa ngini pulang, kasian banar nang kada paham ni lah. Ulun minta ridho banar nah. Anu handak aja pang bahasa Indonesia nih. Kena kapahami nang tukang anu di sini. Apa? Translate. Nang sebelah sini konslet. Allahu Akbar. Nang kalima apa? Pakaian Tuhan mulia. Mulia. Jangan wani-wani kita memakai pakaian itu. Nah, karena merasa nang mulia ni pakaian Allah, pakaian kita apa? Hina. Karena merasa pakaian hina, lo kada wani-wani ai nyambat urang, lo kada wani-wani ai manguyai urang, lo kada wani-wani ai maangkat diri sedikit aja kada wani. Urang gila aja liwat bekaku, sidin urang mulia. Setidaknya inya kada berdosa. Kakanakan lewat, sidin urang mulia. Setidaknya kada berdosa. Urang tuha liwat, sidin kada berdosa. Kaitu-kaitu aja tuh. Lalu kada nyambat urang. Tapi bila sudah hati mulia, merasa mulia, hati sudah merasa mulia, baik lalakian, wa ima babinian, sudah merasa mulia, pertama, kada terima dihinakan urang. Walau nang menghinakan ni kuitannya, kada terima tuh pang. Mau mulia, kada terima. Bila inya bajalan nih, mangurihingi urang kada dikurihingi, kada terima, kada terima lalu. Kada terima lalu. Kada terima lalu disambati urang tuh, kada terima lalu. Anu jar, anu, Nur, Nur ja. Maaf lah, Inur lah. Abah dasar katuju nya Inur. Nur, Nur ja. Untung nang bangaran Inur nih. Nur, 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 tiga kali sudah. Ikam Nur ai jar, disambati Acil Aluh. Apa jarnya jah? Ai tatang mulai dah. Apa jarnya? Ikam tu jar, susu kam tu ganal padahal disuntik lo, jah. Nyan kaitu muntungnya. Disuntik lo, jah. Burit kam tu kimpus jar sidin ja, padahal diandaki koran banar ai, jah. Uma, bakukus langsung bumbunan. Hadang, kina ikam lah, Cil Aluh lah, kina kurungkup ikam. Paham lah pian dirungkup? Ditabrak. Kada tarima. Amunnya pian tuh kada sasuai Acil Aluh tadi manyambat pian, susu pian ganal karena disuntik, padahal kada. Baapa pian sarik? Ayo, Cil, baapa pian sarik? Ganalnya itu barang kada karena disuntik, berarti luput Acil Aluh tuh. Kaya apa maka pian sarik? Atau bujur jua barannya karena disuntik jua barannya lawan apa lah? Umpama bujur jua, Kaya apa pian maka sarik? Bujur. Lamunnya salah pian sarik kanapa? Handak membujurakan. Lamunnya bujur pian sarik napa? Jangan dipadahakan. Ujar Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, mun sanjata tu takaluar sudah kada kawa dimundur-mundurakan, muntung urang terbang sudah kisahnya, kaya apa lah dibulikakan. Kada patut, kada patut masakali, kada patut masakali. Sorang hina, lalu kada wani menyambat urang pintar ai. Kada wani mahina urang pintar ai. Kanapa? Urang ni nyata nyambati surang, nang kawa dia handak mentes jua. Kaitu kajinya. Mamitnah sorang, kaitu kajinya. Masya Allah. Kanapa nyawa kada sarik ja? Berarti kalau inya tu kawa manyambat ulun kaini, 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 berarti sidin tu urang hebat. Huh? Kaitu kah? Inggih. Sidin kan kawa menerka urang. Dek, dek, dek. Abah Anum tu tahu lah ikam kaini, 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 datang mahabarakan ka ulun. Senyum ai ulun. Kada nang Abah Jara, parang semalam mana? Sadang. Kada. Inya nang lah ulun madahakan pian loh. Urang tu nak ai, urang tu loh ai. Dipuji urang, uma jar Acil Inur tu pian. Hai, Acil Inur tu macam-macam pujian nih. Derajat pian kada bakal taangkat. Demi Allah. Tapi ketika pian dihina urang, kita dilecehkan urang, kita dipitnah urang, pian sadar Allah manggayai mauji ka pian, pangkat pian akan batambah. Makanya artis-artis tu katuju tah cari hualnya di TV-TV tah untuk menaikakan apa yo ulun ni, tapi anu jua apa nang model kaya mencari sensasi kah? Nah, kenapa? Semakin banyak sensasi, semakin pangkat naik. Kenapa kita handak dapat income, dapat bonus daripada Allah maka hamuk? Loco kada? Loco kada? Loco. Kita nih handak dapat barian Tuhan nang banyak. Hah? Artinya handak dapat surga Allah, handak dapat kasih sayang Allah. Tapi dengan cara apa? Dengan cara dihina urang. Salah satunya, atau dengan bala penyakit. Ujar Tuhan apa? "Man ahabballahu abdan ibtala." Siapa haja daripada hambaku, baik kada alim kah, alim kah, bila inya tu disayang, kusayangi, musti kubalaakan. Makanya, haj, alhamdulillah ja. Padahal tahu dah bila hajis tu pacang garing. Pacang garing kada bataha. Bila ada tuh, hajis ja. Musti bihingusan tuh pacangnya. Garing nih. Kanapa alhamdulillah? Artinya nih Allah sayang wan ulun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hah? Raminya hidup nang kaya itu? Jangan wani-wani. Lalu kada wani ai nyambat urang lo hai. Kada wani manguyai urang nang ai. Kanapa? Kalu urang nang nyawa kuyai tu wali. Mu masa wali kaya itu bah? Ai, wali tu banyak nang ai. Arti wali tu kan urang nang disayangi Allah karena pamurahnya, karena pangurihingannya, karena pambantunya, mambantu guru tarus, mambantu ulama tarus. Lalu diangkat Tuhan kakasih karena kealimannya, karena ibadahnya, banyak macamnya. Kadanya nang wali tu bebulang ganal, bajalan batunduk, tasbihnya kaya kadundung, kada. Buka mengikut tasbih tu bapairan, aku ni jangan nyaman awak badiri nah. Bapairan bajalan tu tasbih aja. Kada, kada kaya itu. Wali tu hampir kita kada tahu karena la ya'riful wali illal wali. Nang tahu buhan wali jua. Lalu karena kita ni kada tahu, baapik ai kada wani nyambat urang. Busiah tasambat wali unda ja. Harau. Apa hujungannya? Lalu kada wani muntung tu nah bapander. Ujar Tuhan, siapa nang manyambati waliku, siapa nang mamusuhi waliku, ujar Allah. Siapa haja nang manyambati waliku, mamusuhi waliku, unda musuhnya. Aku musuhnya, jar sidin. Wanilah kita? Hah? Wanilah? Kalau diambil sidin Pangrasa pian diambil apa habar? Pangrasa aja. Tangan masih bagarak. Muntung masih kawa bapender. Talinga masih kawa mandangar. Batis masih kawa manjalan. Tapi pangrasa kadada dibari Tuhan apa habar? Pangrasa aja hanyar. Kada barasa kam nya napa yo? Kada barasa apa yo? Nah, hanyar sebuting pangrasa kipuh. Kaluku, ujar urang Hulu Sungai tu teh kaluku. Nyata kada paham buhan Jawa nih. Tambahi lagi. Pokoknya pian bila begana di wadah kami di Kalimantan, balajar bahasa Banjar. Karena guru-guru di sini hampir rata-rata bahasa Banjar. Bahasa Banjar, pokoknya pian-pian lah bila tetamu ulun di Palengkongan rawa-rawa. Palengkongan. Ada di kamus Palengkongan tuh. Itu pang sudah. Belajar memakai. Wa'budullah, bujur-bujur jadi hamba Allah. Bujur-bujur kita jadi hamba Allah. Jangan wani-wani memakai pakaian yang kada patut lawan kita, kada layak lawan kita. Lalu karena kita nih tahu nang sugih Allah, kita fakir. Parasa nih. Inna rizqa la yatlubul abda kama yatlubuhu ajaluh. Ingat, jangan bahimat-himat hati nih nah, jangan bahimat-himat. Mun awak nih tetap, syariat tetap. Jangan syariat pian jadiakan alasan ini akhirnya pian koler bacari rajaki. Ingat. Dan ketika pian mencari rajaki, ingat, innar rizqa, sesungguhnya rezeki pian, yatlubul abda, inya nang mendatangi pian, bukan pian nang mendatangi rezeki, kada. Kama yatlubuhu ajaluh, seperti ajal pian nang mendapati pian. Bukan dengan kegancangan pian akhirnya pian sugih, kada. Kanapa begawi nang? Allah yang menyuruh. Orang ma'rifat magin gawiannya magin rajin. Kenapa? Karena di dalam gawian ada cerita cinta kekasihnya. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Di dalam kitab Darun Nafis tuh ada sidin menyuruh bila ikam membaca ini nya 10.000 kali dalam kurun 2 tahun, ikam akan dibukakan hijab oleh Allah. Hijab apa? Kasyaf maknawi, bukan kasyaf hissi. Apa nang dibaca? Solawat. Apa solawatnya? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nyaman aja. 10.000 kali, dikira mulai jam 8 sampai jam 5 subuh. Kawalah bah 1.000. Gusti banar. Pokoknya baca salawat lo hai. Sallallahu ala Muhammad kah? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Rajini baca salawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Mudahan nih hati nah, jangan lagi belagu nang kaya semalam-semalam. Ini belajar lo sudah bagamatan nai. Karena nih kita nih nah kada tahu di mana mati kita. Amun mati itu nah, nah kaya itu nah. Ajal kita tuh tahu di mana kita, kita kada tahu di mana ajal. Pian bagana di bawah batu sekalipun, ajal tuh akan datang lawan pian. Bujur. Tapi ketika pian nang hidup nih nah, nih hidup nih nah, kada bisa menggunakan waktu yang baik ini nang sedikit ngini, maka kerugian besar sagan kita. Begawi kaya urang jua, bekesahan nang kaya urang jua, tetapi hatinya mulai berubah. Yang dahulu hatinya aku terus, belajar sudah, Masya Allah. Belajar apa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Belajar sudah, belajar. Masya Allah. Jakanya tuh leh ulun nih nah. Ulun umumakan, dang dulu. Dua pengumuman. Pertama, minggu kaina kita ziarah. Iyalah, minggu kaina lah. Kananya, pokoknya nang sebulan sekali nih. Minggu kaina. Minggu ini. Kadanya minggu kaina, minggu ini. Minggu ini, isuk. Malam isuk. Malam isuk jika Haji Fahmi. Malam isuk. Malam isuk kita badapatan nang handak umpat ziarah di kubah kai ulun di Anjir. Pernahlah pian mangganang kuitan pian di kubur? Kaya apa mamaku? Kaya apa abahku? Dipukuli urang kah? Nyaman kah? Kada pernah lah mangganang kuitan. Nang kaya itu tah perhatian. Bisa lah pian mangganang mama pian, abah pian di kubur? Men taungut sorangan. Kaya apa mama? Kaya apa abah? Bisa lah. Siapa nang sidin hadang lagi? Siapa nang sidin harap lain pada kita nang hidup nih? Yuk kita sama-sama belajarlah untuk berterima kasih. Tu umuman pertama malam isuk nang handak baimbai abah mulai sini. Abah ke sini dulu. Kita sama-sama ke sana. Jadi sebelum maghrib bakumpul di sini. Nang beisian mobil bawa aja. Biar paribasanya kada sana pian sorangan aja karena kadada urangnya. Akan jadi saksi kena. Kada apa-apa, kada aja anu baik kok duit pulang keluar, kada rugi nyawa nang ai. Insya Allah nitu nang sangu ikam. Baterima kasih malahan kena bila ikam mati. Bah, jaka tahu salam dua kali seminggu. Ujar. Mati sudah. Itu pengumuman pertama, pengumuman kedua. Wah, ayo. Malam minggu kaina kita mahaul paguruan dari paguruan kita, yaitu Syekh Muhammad Samman Madani di sini. Habarakan kakawanan lah, mudahan barokah aja tuh. Apa makanannya? Bawa saurang. Apa menyuruh abah membawa makanan? Pokoknya bawa saurang minggu kaina. Nak apa kah pian iwaknya di nasi bungkus? Bawa sebuting, pian berdua anak, bawa dua buting nah. Ikam nak kaya hintalu aja, aku ayam, bungul kuitannya ngarannya. Nah, itu tuh. Habarakan lah. Jak seandainya nih lah abah nih. Nih abah nih, Abah Anum nih. Ulun mau makan. Minggu depan julun ulun berbagi duit seikung urang tangah 2 juta umpama. Umpama nih dangarakan bu lah. Bu, jangan bapenderan pang. Mauk nih. Abah di padang garing aja, kon aja turun. Kalau abah meraju kena turun lagi. Cie, perajuan. Ini umpama minggu kaina julun, ko minggu depan julun, ulun bagi duit 1,5 juta seikung urang umpama. Mudahan bae, mudahan bae aja beri muar banar di muka. Amin, amin. Nah, umpama nih lah. Nah, julun siapa nang datang ku bari saitu. Kaya apa kira-kira pian? Anak baampat dibawa kaampatnya. Dang aja tetawaan dulu, balum lagi. Nini nang handak mati sudah dibawa jua. Ujar abah, bila kada datang kada kubari. Uma, pukungan bawa habis. Kada puas jua habarakan pulang ka tetangga. Ayo cil, anu cil, ayo, ayo habar anu cil, anu cil, abah cil, anu wah. Uma. Masya Allah. Sakalinya beliau abah babagi rejeki, nah, setangah 2 juta seikung, nah, bulik dimamai nini. Bungulnya ikam nang lah kada dihabari aku, aku kawa ai pang padahal bajalan jar sidin. Hanyar pertama kali nini bamamai gara-gara kada dihabari urang babagi rejeki. Hah, ini saban minggu abah babagi. Kanapa kadada anak bini pian? Ujar Abah Juhdi, amun nyawa tu nang ai luhai, tuhai jar sidin. Lalakian nih kada mampu mandidik bini nyawa, hukumnya wajib mandidik bini masalah katuhanan. Bawa kayah guru, ujar sidin. Bawa kadah guru. Sorang kada mampu. Dang duduk sini pandiran. Tuhan tu yang palimnya hanyar Tuhan tu. Lagi hanyar mana? Tuhan tu, wuh palimnya dong. Wuh, hanyar seminggu ada Abah Anum. Ujar. Han kaya itu kaya apa kita handak madahi bini. Hanyar kaya itu. Hanyar Tuhan tu. Hanyar Tuhan tu. Sudah, wuh palimnya ujar. Han, bawa bakarubut ke sini nah raminya. Napa begaduh? Anu bahajar di kampung ni bore-bore. Napa garang murus urang? Pian handak minta hormati kah? Inta muliaakan kah? Kada handak sambati urang kah? Buangi pakaian itu sudah cukup, sudah cukup. Pokok jangan wani memakai pakaian nang marasa alim, marasa sugih, marasa kuat, hah? Marasa mulia. Apa sabutingnya lagi? Hah? Marasa kawa berkuasa. Buangi pakaian-pakaian itu, buangi. Ikam jadi pejabat sekalipun, jadi pejabat sekalipun, tetap wajib hukumnya menilanjangi diri nyawa bilanya pakaian-pakaian ini. Karena bilanya pian mati rahatan bapakaian-pakaian Allah, awas pian. Sakit. Iya nang jurang. La ilaha illallah. Ada ai. La ilaha illallah. Ada ai. Apa jar nang patuan gurunya? Ada ai, ada ai mulai tadi. Nah, kaya itu tuh jadinya. Mengucap talqin jikir tuh kada kawa. Maka bila urang kawa mengucap talqin jikir nih, mbak mati. Biar seminggu apa bajikir tuh, la ilaha illallah. Boleh lah jar menambahi Muhammad Rasulullahnya. Ujar Syekh Suhaimi, boleh. Muhammadur Rasulullah. Saminggu hanya mati. Tapi syaratnya kada boleh bapander semingguan tuh. Makanya bila garing tuh jangan banyak bapander lagi. Bini jangan bori, pandiri tarus lakinya. Yang, pian yang, yang, pian yang. Baingat yang. Urang mulai tadi baingat. Tuan guru masuk rumah sakit, abah kita masuk rumah sakit ya. Abah anu masuk rumah sakit. Sidin koma. Napanya nang koma? Kada mau koma, nang koma tuh ikam. Kalau orang alim tuh fana. Hati-hati bapander. Sidin koma aja. Koma nang apa koma? Koma tuh ya, kan gitu. Urang nah tanda tanya. Keasyikan dengan Allah. Fana. Orang-orang alim tuh kan nyebut koma, fana. Kalau kita fanat. Jadi bahari tuh tong lah. Jam berapa sudah nah? Kada kawa mati jam, jam kaji. Jam 10 sudah sekalinya. Iya kah tadi? Anu bajam ya abah nih, cuma itu pang. Paham aja tuh sama pada mengerti nih, berandaian aja kita. Ah, ya lah. Jadi salah satu istri Rasulullah, Ummi Salamah, pernah tamimpi nak ai. Pernah tamimpi. Ada sekumpulan pasukan ditanam oleh Allah di dalam tanah, di mana? Di mana? Di Al-Baidha tuh antara kota Mekah dan Madinah. Di situ dipajal Tuhan seberataan. Padahal di situ ada orang baik jua. Ada jua orang nang dipaksa. Maka tatanam jua. Orang nih orang baik jua. Tentara. Ditanam Tuhan di situ. Artinya dimasukakan Tuhan ke dalam bumi, dikapit bumi mati ya. Lalu siangnya betakun lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, ulun tamimpi kaini, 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 kanapa?" Pertanyaannya, kanapa nang baik tu ditanam jua? Padahal inya baik, kanapa nang dipaksa tu ditanam jua oleh Allah, padahal inya baik? Apa jar Nabi? Hah? Karena inya bakawan. Karena inya bakawan. Orang ni baik tapi bakawan. Diajar Tuhan jua. Nang kada bakawan ni pang, nang dipaksa tadi, ditanam jua, tapi di akhir dipisah kena. Makanya almarhum Abah Sekumpul tu bahari lah waktu datang kepada sepupu sidin handak mangaji, guru Kiai Haji Anang Sya'rani, Anang Sya'rani Arif tuh, muhaddisin kalau sidin tuh. Jadi jar sidin bailang ke situ handak mangaji nih. Pertama kali tuh nah nang ditakuni paguruan tuh, kawan nyawa siapa jar sidin. Kawan dahulu. Hati-hati tak? Bujuran, kawan dahulu. Bila kawannya daur, pasti daur. Anak sorang nih kada pernah bu ai baaku-aku bapandir. Ulun handak akan, ulun handak akan. Hanyar satangah hari turun ka tanah. Ikam majalan kah, Ma? Ikam sudah. Hebatnya nih kawan. Aku, hah? Hanyar satumat turun ka tanah. Makanya bilanya ikam nih beisian anak jar, anak nyawa nih nah nyawa didik dah Al-Quran, tapi kakawanannya nih maling. Pacang jadi maling tuh. Pacang. Siapa kakawanannya nih? Siapa? Bahati-hati menjulung anak, karena ini sudah dicontohkan para guru-guru kita, para ulama-ulama kita. Dijagai banar anak tuh bakawan kawan nang kada kakaruan tampuh. Heh. Hati-hati bujuran. Kalau pian sayang dengan titipan Allah dan pian akan bertanggung jawab kena masalah itu, berat tanggung jawabnya. Hati-hati bujur. Hati-hati bujur. Siapa kawannya? Kaya itu tuh kalakuannya. Bini dah lawan laki, bila lakinya paibadat, bininya paibadat tuh. Bila lakinya katuju nyaung ayam aja, iya dah. Iya sudah. Kada betaha. Sama manyaung ayam jua. Laki bini nyaung ayam. Lakinya tuh katuju majelis. Kita lakiakan anak kita ka situ, selamat kita. Tapi lakinya tuh katuju melihat bola. Di Martapura sana gin tulakannya badua laki bini. Nah, pakaian anu bola. Oh. Wah, tulakan. Kada tahu asar, kada tahu magrib. Anak siapa tuh? Siapa mangawinakan wan itu? Ayo ikam. Ujar arwah Guru Johari Sekumpul, biar bini kalunya kada menulungi lawan ibadat, musuh jar sidin. Apa musuh tuh apa? Artinya jangan diumpati. Biar bini bila kada nulungi baibadat. Apalagi sahibar kawan nang kawan wara. Ingat, jaga bujur-bujur anak kita, jaga. Jangan sampai kakawanannya daur. Bisa aja kalau melihat, bisa aja kalau. Dan ini akan dipertanggungjawabkan. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Berat tanggung jawabnya, kada gagampangan. Nang babuhan-babuhan nang pembantu-pembantu ulama, pejuang-pejuang agama, sabilillah. Itu pernah Sayyidina Umar batakun wan Nabi. Qala Umar, sami'tu Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, innama yaqtatilul muqtatilun 'alan niyat. Artinya tuh orang berperang tuh. Perang kan? Ibadat apa aja tuh? Membangun masjid perang, membangun majelis perang. Tergantung niatnya. Bila niatnya handak minta puji, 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 kada bakal beres. Kada bakal beres. Tapi bila niatnya Allah aja cukup sagan ulun, kada bagaduhnya. Dipuji urang kah? Kada kah? Allahu Akbar, raminya hidup kaya ini. Nah, ingatakanlah kesimpulannya, jangan wani-wani memakai sifat Allah. Sifat uluhiyah nang kebiasaan kita pakai, kita cabuti, kita buangi, kita julung ke ampunnya masakali. Kita pakai pakaian kita aja. Catat, ingat, ingat, catat bujur-bujur. Jangan wani-wani memakai pakaian Allah. Apa pakaian Allah? Apa sifat uluhiyah? Pertama, sugih. Kadua, alim. Katiga, kuat. Kaampat, kuasa. Kalima, mulia. Ini pakaian urang, kada kawa diambili, kada kawa dipakai di kaya kita, kada mampu kita. Hah? Bagamatan ai kita sama-sama, pian, ulun, lah. Baik nang kita nang kalihatan atau nang kada kalihatan, sama pakaiannya barataan. Jadi kada baganggu-gangguan, karena tugas kita sama, sama-sama u'budullah. Baapa bagagangguan lagi mun sama tugas? Si jin kada kawa mengganggu manusia, si manusia kada kawa mengurus jin. Ini baurusan lawan jin, manusia katuju banar. Oh jin, datanglah, aku handak memerlukan ikam, aku handak membunuh Abah Anum. Bungul banar. Ada babinian datang, oh jin, datanglah, jadikan Abah Anum karindangan. Wah, kasian deh lu ai lagi. Sadang aja, wa tawakkal 'alallah al-hayyil ladzi la yamut. Kita cukup Allah nang kada pernah guring. Cukup Allah. Rami bujuran hidup nang kaya ini nih, nang diandak di hati tuh bujuran. Nang kaya ini seharusnya. Kada nang aku, aku. Ya, pokoknya bila urang tuh sugih baisi mursyid, insyaallah sugihnya kada membahayakan. Urang jagau baisian mursyid, insyaallah apa tuh, kajagauannya kada membahayakan. Kalau urang sugih kada baisi mursyid, kasugihannya membahayakan lawan inya. Bujuran. Kada bataha, babahaya nih harta nih, bahaya. Kita mulai halus kuitan sugih, kita sugih, apa nang gembira? Sampai mana pian mampu makan itu? 60 tahun, 70 tahun paling lawas mati. Tu harta sagan siapa? Ada pulang nang manyambungnya. Jakanya kita nih nah kada bausaha nih manuyuk harta babanyak-banyak. Kada sampat lagi basadakah, kada sampat lagi maurus ini dan itu. Abut ngumpulakan aja. Kita jangan bamamatian, kada masalah. Atau umur kita 1000, kada masalah. Saapa dah umur hari ini nah, pian tuh samalam umur pian 12 tahun, hari ini umur pian 38 tahun, kada karasaan nang ai. Kada karasaan masakali. Amal aja. Ganalnya anak ikam sudah. Kada karasaan. Han lah, kada karasaan. Muha ikam nang kada karasaan, urang manggaduh marasa banar. Kada marasa, bujuran kada marasa umur ni cepat berlalunya. Waktu tu timbul pak sehari, pak seminggu, pak sebulan, pak setahun. Apa nang kita isiakannya? Hah? Hunggang, hunggang kada kakaruan tampuh nitu haja kah? Rugi kita. Rugi mampaatkan waktu semanfaat-manfaat mungkin. Ingat, kadada satu pun nang kawa menggantikan cinta kita kepada Allah dan Rasul. Kadada nang kawanya. Pokoknya, ujar arwah Guru Bawai bahari pernah ulun bapander lawan sidin. Ujar sidin, cukup Allah dan Nabi nang kaya di sini. Cukup sudah. Amun nang bujang-bujang tuh badahulu bak mandak nitu. Kada payu babinian bujuran. Bila orang sudah kawin, bak masuk itu ke hati nih. Wah, bininya tuh limpuaran tadi pang, limpuaran kasih sayang Allah dan makhluk. Apa ada bininya disayangi banar. Limpuaran. Kan bahasa limpuaran itu kan basah nih, nang parak nang basah tak. Allah, Allah, Allah. Yuk sama-sama kita belajar merubah sebelum Allah cabut roh kita dari batang tubuh kita. Mudahan Allah buangi sifat-sifat nang kada patat, kada patut di diri kita nih, kada patut. Diandakakan, digantiakan dengan sifat-sifat nang patutnya aja. Ingat, ini masalah batin, ini masalah hati, dan ini masalah rasa. Jangan pian bepender-pender di rumah. Kalau ai timbul kena di warung, anu, ini urusan Allah aja, insya Allah, barakallahu fik, insya Allah. Pokoknya ini takdir Allah. Anu, japai dulu kepalanya, berapa malam takuni kada guring. Tu bujuran bila urang tu pina bapandir nang kaya itu, kaya itu di warung lah. Anu, ya Allah, Allah. Nah, lain amun urang di warung tu kawannya ni sama. Sama pada mengaji, baduaannya bapander, nah kada masalah. Amun di warung urang sing banyakan dipandir nang kaya itu, oh baingat, japai kepala sidin dulu. Takuni berapa malam pian kada guring tu? Atau hutang pian banyak banar kah? Atau kaya itu. Ya kaya itu aja lagi. Pokoknya pajal diam kalau sudah bujur hati pian, ahmak. Kelu. Binasa tu pang, kita ni kadada bisian apa lagi kisahnya. Kita ni batanding lawan guru kita lah. Kita ni batanding lawan paguruan kita tah. Nang kadada lalu kita ni. Batanding lawan sahabat, magin. Batanding lawan Nabi, masya Allah. Han? Kaya apa kita? Nang parasa aku ada, aku alim, aku sugih, aku kuat. Kada patut lah. Kawa lah seberataan dibuangi? Kawa, kawa banar. Pertanyaannya, hakun kada? Itu aja lagi. Amun ulun di bahaya jar, mun ulun membuang itu, bayanya urang kada menghargai ulun lagi. Oh jar. Bayanya urang kada menghargai ulun lagi. Emang penghargaan urang karena pian sombong? Iblis semakin umat Nabi Muhammad meletakkan hatinya ni sombong, wah, teruskan, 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 jar iblis. Kenapa? Kawan unda nyawa. Ini bukan masalah kaya apa antum dimuliakan urang, kada. Biar seduniaan urang memuliakan pian, meagungkan pian, tapi Allah benci pian, apa habar? Apa habar? Biar aja sekomplikan urang muar lawan pian. Keluarga kada katuju, supu kada katuju, dangsanak kada katuju, kada apa-apa. Tapi Allah katuju, ini nang penting, mereka tu kada penting. Pamurusi urang. Kada usah murusi urang, pikiran tu mengalih jar anu betamuan, rawa. Kada dirawa bahai kada mau manyahuti, napa garang ikam handak tasahuti kah? Anu bahai ulun kurihi kada mau takurihing, napa garang ikam handak takurihingi balik kah? Tugasnya mengurihingi dan kada minta balas kurihingi. Kak, kada menyahuti, "Ih, kenapa, Pak?" Kada nang, "Kak, sini, Kak." Kada. Kada. Kita kada perlu balasan. Kada perlu balasan, tugas kita nih, tugas kita nih mengurihingi, tabasyam. Tugas kita nih merawa, tugas kita nih menyapa, tugas kita nih membantu, bukan dibantu. Ingat, posisikan diri kita hamba yang bujur hamba. Ingat, itu ingat. Uma raminya nih, heh, munnya pian kawa bujuran, kita-kita sama-sama di hati nah, marami banar bujuran. Binian, lakian, bah, ayo ha. Awit muda lah bisa ya. Ada pikiran kadada. Mun pikiran kadada dalam artian kadada lu gila pulang pang. Ini maksudnya tuh kada nang terbebani dah. Seorang kada terbebani. Ingatlah, terakhir pesan Abah sebelum tutup. Jam 10 sudah. Setengah 11 sekalinya. Ingat, hidup jangan dipaksa-paksaakan dalam segala hal. Nih masalah ini nah, handak pian ramu berataan kada kawa. Jadi nang mana kawa dulu, umpama masalah harta, di harta dahulu, dipajal itu. Biar aja nang lain pakai, nang lain tuh ada dahulu begantungan. Cuma nang ini dulu dibuang nah, nang ini, nang ini dikucak dahulu. Sama misalnya harga intan, harga nih kan, nah, ini harga utas nih nah, harganya umpama 13 miliar, umpama nih 13 miliar. Pian ada beisian duit cuman 10 miliar. Nah, pian handak banar nih. Ingat, kada usah bahutang. Kada usah bahutang. Kak, kawa kah 3 miliar aja? Nangapa jar sidin? Handak nukar utas ulun. Aduh, 10 miliar aja ada. Nah, nah, stres kena nang ai. Nang baarisan-baarisan, hati-hati. Amun pacang kada kawa membayari kena ujung-ujungnya. Nah, bekukus bumbunan. Lagi ikam semalam begawi, ni pang nah ikam kada begawi, di-PHK urang, dan lain sebagainya. Apa nang terjadi? Ayo. Ayo. Apa nitu kakanakan kuciakan nyaring pada aku bapander? Oi, kakanakan. Ikam kah di sini, aku kah di situ? Bucuk banar sampai kemari kuciakannya. Ada ding ai, teruskan. Teruskan dulu. Hah? Kada usah dikarasi, musuh harat. Bujuran. Kada usah dikarasi, kada usah dikarasi, kada usah dikarasi. Pokoknya apa haja barang nang banda, masalah nang pacang membebani otak kita, kada usah dikarasi. Kada usah dikarasi, bundur aja. Musuh kada makan laginya. Bahaya. Ingat, orang nang kaini hidupnya nyaman. Tapi bila sudah bahutang sini, bahutang sini, bahutang sini, sini bahutang, sini bahutang, tanpa menghutangi urang, artinya surangnya nang bahutang terus toh. Ingat, ujung-ujungnya mati jua, mati jua, mati jua. Aku ini mati aja sudah aja. Ikam kira imbah mati itu selesai masalah? Masalah lawan manusia ini kawa diselesaikan secara hukum adat. Tetapi masalah lawan Tuhan, ikam babunuh diri, apa habar? Mampu kah menyandang bala neraka tu, mampu kah? Makanya gara-gara kita jua kalo. Ini bujuran nih, pasan bujuran nih, apa nih nah, nang anum-anum pang khususnya, amun nang tuha sudah hutang-hutang nih dah. Kada kawa lagi. Ulun bahai sudah jar, di BRI ada, di Badan Namun ada, di bank keluarga ada, bank keluarga ada. Pikirakan aja. Sudah ini, itu sudah nih, abah nih pasanakan nang sagan nang anum-anum. Nang anum-anum nih nah, nang hanyar babulu, nang katiak hanyar babulu. Jangan kam bapikir bahutang bujuran nak ai. Pokoknya bila ada nyawa makan, bila kadada minta. Mun ada nang membari. Pokoknya ikam ingatakan aja pasan abah tadi, "Innar rizqa la yatlubul abda." Ingatakan rezeki nang mendatangi ikam. Tapi bagawi. Bagawi, bagawi itu nang halal. Sulit bahai nang halal wahini aja. Ada pang ulun ditawari buhannya bajual sabu bahai aja. Bajual sabu. Wahini urang gila sudah sampai paguruan yang diulungi sabu. Sakit kepala ulun nah, nah, sakit kepala lo nah, ya 2-3 hari sakit kepala sudah. Anu bajar. Datang ai membawa ubat, nambah aja. Makan insya Allah ampih baik. Untung si bungul ni kada makan. Baya handak membuka, hadang-hadang bah jar nang anak buah. Lihati lu, ini jinit bah jar. Asli hantup jinit tu lon. Bujuran. Ada bagayaan. Handak tahantup jinit. Ini jinit bah jar, langsung dibuangnya, entah dibuang entah simpan ini tahu jua pang lah. Cuma sangka baik kaya ulun dibuang kaya itu deh. An artinya tu apa? Hati-hati bujur. Ini masanya sudah. Kada tahu isuk mati kita, kada tahu nak ai, kada tahu masakali. Allah yarham. Ya Allah, mudahan nang hadir di sini, nang menonton di rumah, Allah ampuni dosa. Kaya apa aja banyaknya dosa, mudahan dihapus Allah. Mudahan keluarganya diridhai Allah. Mudahan mati husnul khatimah, takumpul bersama Rasulullah dalam surga bighairi hisab. Ila hadhihi niyah bi niyati syifa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatan abdan wa syifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa qutil arwah wa ghidhaiha bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya rahimal fuqara wad du'afa, ya Allah, ya Allah. Allahumma awsil wahdi wa balli wa taqabbal thawab ma qara'na wa ma 'allimna min anwa'il khairat hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah nuqaddimu anhu ila hadrat sayyidina Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila ruhi Muhammad. Amin. Haja Sayyidah binti Muhammad binti Umar bin Haji Hasan bin Akil. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأبينا وأمنا وأخواننا وأخواتنا أن الله الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلهم فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وسترا لهم من النار وحجابا لهم من النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Doakan abah sekeluargaan selamat dunia akhirat. Pian kaitu jua, keluarga pian kaitu jua. Pesan abah lah, jangan bulik kada bahelm. Pakai masker, cuci tangan. Ya apalah kendaraan cuci tangan. Pokoknya pian bamasker, taati peraturan pemerintah, insya Allah selamat. Jangan ditantang. Pun pian rabah, siapa nang kawa nolongi pian? Bahelm lah pun lah.